Salute à tutti, È campà quì in a pieve di a Ghjuvellina, settimana, siconda tappa, simu oghje in paese di Castiglione è emu à ritruvà un giovanu piumbier originariu di u paese, si chjama Carlu Santoni. RCFM, È campà quì. Allora eiu sò di Castiglioni da u mo babbu. Sò sempre cullatu quì, dapoi zitellu, aghju passatu tutte e mo vacanze quì, sinu à avà. È, bon, sò sempre quì, ch'ella sia per dumenicate, per vacanze quandu ne aghju, è cusì, enfin, dinù per travaglià. Vistu chì u mo mistieru di piumbieru face chì possu travaglià, bon, travagliu in Bastia perchè campu in Bastia, ma travagliu dinù in paese, aghju travagliatu digià in parechje case in paese, è travagliu dinù cù a meria, donc quandu ci sò i prublemi d'acqua, è travagliemu inseme dinù nantu stu prugettu di sti sei appartamenti. Donc quì simu nantu una vechja casa di Ghjò, chì hè stata ripigliata da a meria, per fà donc sei appartamenti è una sala cumuna quì sottu, ci hè un bellu fornu daretu chì hè statu rinnuvatu. Donc, mi face assai piacè di travaglià nantu à stu prugettu cù a meria, perchè, bon, hè sempre bè di travaglià in paese cù i mei, è dinù perchè stu prugettu hè statu fattu per i Castigliunesi in prima, vistu chì simu un picculu paese, hè appena difficiule per a ghjente di cullà, perchè ùn anu micca tutti una casa o un alloghju per pudè passà una dumenicata o ancu e vacanze, o dinù campà quì. Donc, stu bellu prugettu hè statu fattu per i Castigliunesi in prima, perchè li ricollinu appena in paese, ch'ella sia per dumenicate, per vacanze, o dinù per campà quì tuttu l'annu. L'associu, allora, eiu sò presidente di l'associu di ghjeraghju di e feste, chì si chjama l'associu A Rundinaia, per a nostra cara muntagna. Donc, 2 anni fà emu decisu cù uni pochi di giovani di u paese di ripiglià st'associu è di cuntinuà u travagliu chì hè statu fattu da l'anziani innanzu à noi di ghjeraghju, donc di fà campà u nostru paese, di cuntinuà à fà cullà a ghjente è di riunì appena tutti i paisani. Donc urganizemu e serate, i ripasti, femu a cucina dinù, perchè quì, bon, à l'epica c'era, ma avà ùn ci hè nè bar nè risturante. Donc, tocca à noi d'urganizà appena i ripasti è e serate per riunì appena tutti i paisani, per passà una bella stonda trà di noi, hè qualcosa chì hè impurtantissimu per noi. Allora, aghju un bellu prugettu cù a mo surella, vengu di cumprà una vechja casa, bon, ci hè tuttu à rifà, l'aghju cumpratu cù a mo surella è aghju à rifà tuttu per pudè cullà, quand'eiu vogliu cullà, è dinù cù a mo surella è a mo famiglia. È dumane da Castiglione ci n'anderemu in paese di Pedigrisgiu per ritruvà à Simon Agostini, chì tene camere, stanze in affittu in paese. À dumane. RCFM, È campà quì.